Babes, a yuh dat? Now is not the right time fi play. Every time yuh play, yuh go, yuh play, yuh come. Mi tired a it now. Come out a pickney jacket. But yuh have him stick. Yuh coulda cost this. Babes, yuh alright? Have you ever seen teeth like these? Have you ever seen teeth like these? A wah yuh a do, man? Hey, mi just a watch Teeth Like These pon Dace himself YouTube channel, and mi fi tell yuh people, hey, dis a scary movie, a scary, scary nuh bumbrinas. And mi fi tell yuh, so watch out now, nuh. Memba, go over deh go subscribe. Yuh understand? A di first Jamaican scary movie weh mi see, weh mek mi jump inna mi shell so. Yuh understand? So mi just want unu check out di ting. Yuh understand? And yuh see di likkle piece deh, more deh deh fi watch. Hey, hey, yuh better move, yuh know, mi go watch di movie, yuh know. Yo, Dace himself, like, share and subscribe. Oh my God!